Fia fai lava sau tala lea faapea. E i ai tamaiti aoga e toalua, na tuua mai le aoga, omai loa la e sauni lena mama e alu i o i le fale komiti foi lea, e alu i le fono a le komiti. Omai loa tamaiti aoga nei fai mai, mama, e i ai se tatou meaai? Ae fai mai le tala a mama, e, se i vaai atu i totonu o le... Se i vaai atu ia totonu o le sefe pe le o i ai se meaai. Ia, aumai loa tamaiti, a lea e i ai le elegi. E le elegi i totonu o le aisa, oi i totonu o le sefe. Fai atu loa ma mama, ia taofi e tatala le elegi e ai, ae ua lava a ni i'a se lua ma au. Alu loa ma mama i o i le fale komiti. Tatala loa e tamaiti le elegi ua fiafia o lea ua fai mai, tatala le elegi e ai, a ua lava ni i'a se lua ma ia. Tala atu le elegi ae lulu ifo i lalo, na o le lua lava i'a. Na o le lua lava i'a o le elegi. Fai mai loa le isi laitiiti, ui, na o le lua i'a o le elegi a o lea e fai mai e tuu le lua ma ia ae ai uma ma taua le elegi. Ae fai mai le isi laitiiti, le iloa mama pe na oso i totonu o le elegi fua o lona iloa na o le lua i'a o le elegi. Fai mai loa le isi, o le ta avanoa tonu lava lea, ai loa le elegi. Ai loa le elegi. O le autu lena o le aso lenei, mai le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Metotisi, faaaoga tatau avanoa. Maua loa le avanoa, fai loa. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, i le faaautuina o lenei aso, e ui i le ula a le Atua i le tagata faamaoni ma faaulufale i lona Maota na te talisua faatasi ma Ia. E ui le ula a le Atua i le tagata faamaoni ma faaulufale i lona Maota la te talisua faatasi ma Ia. A tatou mafaufau i le autu, ua tatou mafaufau i le tu ma le aganuu a Samoa. O le a lea mea e tau o le ui o le ula? E mafua ona ui le ula, ua afu le tautua a le nofo, ona filitagaga lea e le nofo o se tagata ua ave i ai lona faatuatuaga na te faaauauina ona tiute o le tausiaina o le aiga. E le faigofie, e le faigofie le fili a le tamaloa i lana fanau. A sese ona fili e le tamaloa lana fanau e ui i ai lana ula, e tulai mai le aiga i le malepe. Ae a sao ona fili e le tamaloa se e faaauauina le tausiga o le aiga, o le a sosolo lava le aiga i le fealofani. O le ula la e fai mai e ui. O le ula lena o lo o afeia i totonu ma afifi ai i totonu o faamanuiaga, faamanuiaga ia alu i totonu. O a faamanuiaga? O oe o le a e faaauauina le tausiaina o le tatou aiga. Ia faagaganaina oe e le Atua Fetalai, ia to mai manu o le lagi. O mea e te tautala ai e manuia, o mea e tago i ai ou lima e manuia, o mea e te savali ai e manuia, o lau upu foi e faalogo i ai tagata. Ia manuia lou tulai mai e tausia le aiga. Atonu e faapena se ata tatou te vaai ai i le feagaiga tuai, i le tusi lea na tatou faitauina, o Iosua lea na tatou faitauina. Tatou te vaai sao lava ia Iosua. O le faatonuga a Iosua i alii sili ma faipule ma faamasino, na faalologo lava. Ona tatou iloa ai lea, o Iosua le tagata faamanuiaina. Ina ua afu le tautua a le Mose ona faapea lea o le Atua, Mose, aumai Iosua, le atalii o Nuno, ua ia te ia le agaga, faaee i ai ou lima, o ia na te faaauauina le malaga. Le ula a Mose, ula a le Atua na ia Mose, lea ua ui ia Iosua. Mafua i se a? Mafua ona o le tautua faamaoni. Mafua ona o le le faalogologo tiga. Mafua ona o le le galue faatumutumulima. To mai lagi manu, ui i ai le ula na te faaauauina le malaga. Iosua lea, le atalii o Nunu. Fai mai la le tala, na feau e Iosua alii sili, faipule ma faamasino e omai. Omai, omai se i outou faalogologo ae se i fetalai le Atua. O lea o le a tatou sauni e nofoia le laueleele o Kaana na tauto ai le Atua i le tatou tama o Isaako, e fai mo lana fanau e faavavau. Omai. O lo o i ai i totonu i i le igoa o Aperamo. Amata ai i ina le tala. Aperamo lea na faamanuia i ai le Atua. Na sei mai o i le aiga e le iloa le Atua. Fai mai sa ifo le tama o Aperamo i atua ese, ae sei mai ai le tamaloa lea, le tamaloa lea e ana le fanau faamanuiaina. O le tautua faamaoni a Aperamo, na to ai manu o le lagi, ui ai le ula a le Atua, faaee i ai ma lona suafa, tama o le aufaatuatua. Lea ua nofoia le laueleele, ua ulufale i totonu, ua ulufale i le manuia. Le nuu fai mai e tafe ai le suasusu ma le meli. Faalologo i ai Isaraelu. E mafua ona fai upu ia a Iosua, ua gagaifo foi le la o le tauafiafi o lona soifua. Ae faafofoga ma faalogo i le lagi, po o ai lea o le a ui atu i ai le ula a le Atua e faaauaua le vaaia o le nuu. E ui le ula a le Atua i le tagata tautua faamaoni, e fili mai le lagi le tagata tautua, le tagata faitaulaga ma le loto e afua mai le loto, e galue faamaoni, e le lagona se leo. E faapena le tala a Iesu na fai. Na nono mai e Iesu le tala e afua i le faaipoipoga faa-Iutaia. Fai mai o le faaipoipoga a Iutaia e fai i le po. E sauni e le tamaitai faaipoipo suauu, ae sauni e le fale o le tama ma le tama ma lona aiga lo latou fale e fai ai le aiga. A oo loa ina malu ane le afiafi ua goto le mata o le la, ona sau lea o le faatoa faiava e aami atu le tamaitai faaipoipo. O lea la e tapena e le tamaitai faaipoipo suauu ia, e faamalamalama ai le auala e alu agai o i le fale o le tama faaipoipo. O i ina e fai ai fiafia ma fai ai le aiga. Lea e fai mai Iesu, e tusa le Malo o le Atua, tusa le Malo o le lagi ma taupou e toa-10. O lona uiga o lea upu o lo o taaui i totonu o le saunoaga a le Alii Paola, leai ma se isi e alo i le silafaga a le Atua. E tutusa uma lava tagata i le silasila a le Atua. Ae fili e le Atua le tagata e ulufale i lona maota ma la talisua faatasi. E fili e le Atua. E fili e le Atua le tagata la te ulufale, e ulufale i lona maota ma la talisua faatasi. Fai mai la le tala a Iesu, le tala a le Faataoto, o taupou ia e lima, e popoto isi ae valea isi. O le vaega lea e valea, ua masaniai le o i faaipoipoga. Aua o la e latou te iloa, na ona goto lava o le la, sau ma le tama faaipoipo, e aami atu le tamaitai faifeau. O la e i ai lo latou mafaufau, e le umi, e le taitai uma le suauu lea, a ua taunuu le faatoa faiava. A o le tamaitai lea le isi toalima, faatoa o lava lea. O le ala lea o le tapena. Ave le moli, toe tapena le suauu, aua latou te le iloa po o le a le taimi e sau ai le faatoa faiava. E i ai le upu a le atunuu, e le iloa lava taga e fai i le vasa. E lelei lou alu tapenapena, e lelei lou alu sauniuni. A tupu mai pe fea, a ua e lava tapena, ua e lava taoso. E tai foliga e faapena tau pouvalelea ia, tau poupopoto ia e toalima. Na o tapena, na o sauniuni, aua latou te le iloa po o le a le taimi e sau ai le faatoa faiava. O le faataoto a Iesu lea e nono mai faaipoipoga faa-Iutaia, se i tau momoli atu ai le feau o le lagi na auina mai ai o ia. O le a la se tatou vaai i taupou ia e toalima popoto? Le tagata ua faatumuina i le agaga o le Atua. Suauu o le faatumuina i le Agaga Paia, tapenapena ma sauniuni. Toatele le aulolotu, toatele e talitonu, toatele e vivii ma viia le Atua i le ao ma le po. E alu alu lava fiu, e alu alu lava fai mai tamaiti, e alu alu lava fasi. Na ona migoi lava ae sau loa ma le alaga ua taunuu le faatoa faiava. Tapenapena ma sauniuni le tagata faamaoni, le tagata e faitaulaga ma le loto, ma le loto malie. O le tagata lena e fili e le Atua. E fili e le Atua le tagata e ulufale i lona maota latou te talisua faatasi ma ia. E silafia uma e le Atua tagata uma lava, ae fili lava e le Atua le tagata o lo o Ia silafia, sa galue faamaoni, sa faitaulaga ma le loto malie, sa faitaulaga ma le loto faafetai. Ioe, le tatou Ekalesia, i taua lava e misi le avanoa, i taua lava e misi le pasi o le vaa, e tatau ona tatou tapena. O le faamalosi lea ma le lui lea mo i tatou. Vaai po o ai o tatou lea o le a ui mai ai le ula a le Atua, na te faaauauina ma momoli Lona nuu i totonu o Kanana. Ua le o le Kanana ae momoli atu i le lagi, momoli atu i Lona nofoaga. Fai mai le tatalo a Iesu, lou Tama e, o lou loto lea ia te au, ua e aumaia ai i latou ia te au, ina ia matou faatasi i le mea e i ai au, ia latou iloa ai lou mamalu. E le mafai ona tatou iloa le mamalu, le mamalu o le Alii pe afai tatou te le faamaoni. E afua i le tatou galulue tautua, punouai e aunoa ma le faalogologo tiga. Tatou te faitaulaga foi ma le loto malie ma le loto fiafia. E valaau le Atua, auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. E ui le ula a le Atua i le tagata faamaoni ma talitonu i le maliu o Lona Alo pele o Iesu Keriso i luga o le satauro ma Lona toe soifua manumalo. Talitonu ma le faatuatua, e fili e le Atua oe ma au tatou te ulufale i Lona maota, tatou talisua faatasi mai. Manuia galuega o le vaiaso fou. Suafa o Iesu.